Weh, kalo masuk parah, ancor. Itu gara mundur bagini. Bola belakang tadi. Kenapa? Mances e, obat itu berapa? Carnivore. Sudah, beta su pernah kasi. Carnivore berapa? 375. Hah? Ada kan? Ada. Betul. Besok. Obat itu sama stamina. Setiap otot susah. Jadi saya pusing dengan Kalo tidor tuh yang seng enak, tidor. Sekarang, tadi agak baik, sekarang tidur enak. Masuk. Masuk. Masuk, masuk. Iya, baris. Seng. Masuk di sini, seng baris. Baterek e. Sadap e. Abis, abis. Eh, baku lup saja. Hah? Gimana? Gimana? Kenapa? Tarik napas dari hidung, na buang di luar, begitu. Ya ampun.